Tugicokera, murwiri giti kia mutongeria wa nthiguru rungu rwa ngwataniro ya Azimio One Kenya Alliance, Raila Amolo Odinga, munini wawe Martha Karua na kabori yao ni bakinyite kauntine ya Murang'a kiri itua ria kwiringira ndebe kiri akari. Bairi baba ni berigiri gukinya aja kauntine ya Meru ntuku ya ruuju kenda kugambia Ameru kenda babaringira kura. Niwe munini wa mutongeria wa nthiguru, Daktari William Ruto, amwe na akiama bawe ni betite na mbere na kampini ciao kauntine ya Kakamega, ni aria Ruto betite na mbere na kuuga kinya bagatigira Akenya ni bakunyirua ngarama ya uturo. Ntuku ya narua, munini wa Rais William Ruto na kaboria yawe ni bambite kambi nteere cia Western Kenya, kurio Kakamega, Vihiga, Mumias na kungi, na aria atongeria baba bonekete kugera mugwi ngwataniro ya Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta. Na hawa jamaa wameharibu kila kitu. Bei ya chakula imeharibika. Unga ni shilingi ngapi? Na sukari? Semeni tumechoka. Mumechoka? Hata mimi nimechoka. Kwa hivyo suluhisho ni tarehe 9, tuingize William Samoei Ruto, tusimamie uchumi vizuri. Watu wangu, mtu akipandisha mafuta kwa shilingi 9 kwa lita siku moja, anafikiria nini? Na nyinyi mnajua hao watu, yeye alizaliwa State House, amekaa State House, ako State House, alikuwa anaenda shule kwa 99. Hata ukimwambia ulilala njaa, anakuuliza kwa nini ulikataa kula. Hajui kwamba utalala njaa kwa sababu hakuna chakula. Lazima mubadilishe serikali. Antune awe akiaria, William Ruto noonekete kumeneria kiria akuuga ni kunyamarua kwa umwe wa atongeria ba Kenya Kwanza, Johnson Sakaja, uria ugucwa ugavana bwa Nairobi na tigiti ya UDA. Walisema ya kwamba ati William Ruto hatakuwa kwa debe, lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, William Ruto ako kwa debe. Sasa wamewachana na mimi, wameenda kusumbua kijana mdogo anaitwa Sakaja. Mimi nataka niwaambie watu wa deep state na system, wachaneni na Sakaja, kujeni pambana na mimi, wachana na Sakaja. Sakaja, kwa mapenzi ya Mungu, atakuwa kwa debe. Wanataka kutuwekea kibaraka kule Nairobi, kibaraka mwenye atafanyia kazi mabwenyenye. Sisi tunasema kwa mapenzi ya Mungu, tutamchagua Sakaja afanyie kazi wananchi wote, hasa mahasla wa Nairobi, ili tuwainue, watembee kama Wakenya wengine. Nkuruki William Ruto noonekete kworota ngwataniro ya Azimio ni kiria augite ni kuthukia moturo ja Kenya. I want to tell our competitors, you destroyed the Big Four plan. You destroyed people's businesses. You have destroyed Keroche industry. You are telling us you are also going to destroy the clothing industry. And you have also told us that you are going to shut down churches. Surely, how will we entrust you with the governance of our country, even if we are on drugs or even if we are mad? Tunaweza kweli kuwapatia hawa watu serikali? Watu walisambaratisha Big Four, ndio vijana hawa hawana ajira na njaa ndio imetuandama. Kungi naku niyo ngwataniro ya Azimio niambite kambi nteere cia Murang'a, aria berigiri kuthithia ndiunga kauntini ya Meru ntuku ya ruju.